Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Atang Channel 03. Semoga hari ini kita diberikan cucuran rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa diberi milik dan rezeki baik kesehatan jasmani maupun segi materi. Amin ya robbal alamin. Di hari ini kami sedang berada di jalan pedesaan, guys, yaitu jalan penghubung Desa Mekar Hurip ke Desa Lampuyang, guys. Yuk ikuti perjalanan kami sambil melihat pemandangan alam pedesaan. Nah, anak saya, guys. Nah, ini jalan pedesaan, guys, yang menghubungkan ke dari Desa Mekar Hurip ke Desa Lampuyang, guys. Ini situasi jalannya agak sempit kalau di pedesaan, guys. Nah, melihat sebelah sana, sebelah kanan banyak pohon-pohon jagung. Ada juga pohon padi. Pohon jagung, guys. Suasana yang sangat sejuk dan indah. Nah, ini pohon jagung baru tumbuh. Panas. Panas, Bang. Pohon jagung yang baru tumbuh, itu yang udah besar, mungkin sudah waktunya panen. Kembali lagi ke jalan, guys. Nah, ini jalan penghubung dari Desa Mekar Hurip ke Desa Lampuyang, guys. Nah, hari ini jalan-jalan sambil ngasuh anak, guys, tuh. Anad, ini anak saya, guys. Anad, dadah. Anak laki-laki semoga jadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua dan jadi anak soleh. Nah, ini situasi kalau di desa begini, guys. Ini suasana desa yang sangat sejuk. Iya. Enak. Ibu naon. Nah, terus ke sana menghubungkan ke Desa Lampuyang, guys. Melihat pemandangan ke sebelah sini, guys. Nah, ini suasana alam pedesaan, guys. Nah, di sana ada curug, yaitu curug Cilutung. Pernah saya sudah bikinkan videonya, guys. Coba saya zoom ya. Nah, ini curug Cilutung. Dulu saya udah bikin videonya, video yang dulu. Nah, ini pemandangan. Tuh ada sebagian yang padinya udah menghijau. Sebagian yang masih diolah tanahnya. Yang sebelah sana ada traktornya juga, guys. Ada yang nyangkul. Ayah nupali.
saya videonya cukupan sampai di sini dulu guys. Melihat suasana jalan pedesaan yang menghubungkan dari desa Mekar Hurib ke desa Lampuyang. Terima kasih yang telah menonton video ini. Jangan lupa di like dan di subscribe. Jangan lupa bersyukur, jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.